Taeau pa ia mamamalu. I le alofa o le tātou tāpausili. Le atua le tamā, le alo, ma le ngang pa ia. Whawhenua i pa ia o le tāpoinga. E au lo sunga i whawhengainga mwhaltua. Whawhenua i sunga i whaiwhe au langolango. Mafaltua o au le tala lelei faltua. Whawhenua i le tātou tina maanu malo. Tātou tamam tina mātutua o au sina ma le tāpoinga a le kalesia. Fia whawhenua i fo i le sauwhainga o le kalesia i le ngata i Samoa nei o nā tunu e mamau. Whawhenua ia tu le kalesia ia mendei ma le tāpoinga. Sunga tomao ma le faltua. Whapea fo i le pa ia o le kalesia. Le nei tae au o tātou iai i le whamoemoe. Tātou poto mana i tātou whanau. Nei tātou ainga. O e ua mai i le toi aso o le whono awao a le kalesia. I nei a tātou si ae le viinga ma momoli lapa o malo. Ia whawhitaia le atua i lona alofa, mana me alofa. Wala watu se o tātou tutu lai, tau tinonga o tātou whatotua. Ua o whatotua i le atua o tamā. O le na whaia ni langi manana. O whatotua ia Yesu ke miso na alo totasi. O le na whana mai na mai ia. Ia mai ia tako. E poko ase kura kunsio pirasa. Saba satorina, saba niu, saba zamia, oye kuseo. Resto no fesu mai ane o maia o le tātou tāpo i atu le tua.
whai atu nei mea ia tau tau. Nei e tu mawai lo oli oli ia tau tau. Ia toa toa foi lo tau oli oli. O lau kolo inga le nei ia o tau whea alfani. Pei o na wala whaatu ia tau tau. E le sili lama le alofa se tasi i le nei alofa. Ia tui na atu e se tasi lona ola mo ana wo. O au wo o tau. Ne a Faitau te whaia mea umalama. O te whai atu ai i a te tau. Tātou te talo mo le ngāngu pa ia. Whaasi whonga i le nei tai au o lau sapati. O le nganga fia moli ae o le loto whaafitai. Ma le loto wa malie i le atua mau whamania. Whamoe moenga o le nei vai aso, le whamoe moenga o le kale si awa. Nei o mato o mai se ia la langa mavivi i laufi. Mato o mai fatasi o lo atu nuu ma le lanolangi, o le au fatu atu. Mato moai wala wae ta maafi o maia, e ala iau ina i folo wa nganga pa ia. To ia ina i mato, ta pena ina. Ina ia mato longona ina lo lava fina ngana. Mato te tāpua ia tuai i lau ofi. Se ia tāpua ia tu lau whanau. Tāpua ia tu lau ainga. Tāpua ia o kālesia lo atunu malenonai. Ia foi pelevi inga tu mau lo suafa manu. Yesu Keriso lo matu ali ile faola o mato te talo atuai. Amini. O le atatou pese i le atua, le pese o taitai nai tatou.
o le faitauina o le tuspaia. Mai le whianga i tuai, o le tusi al perfetau e skieru, lona tau pa tolu. Le a tātou Faitau whelafulafuai, mai le whaiupu mo mua se i whangata i le whaiupu e walu. Eskielu, matau pa tolu, o lona whaiupu mo mua e whangata i le whaiupu e walu, o le a tātou Faitau whelafulafuai ai. Whaafonga ia o whiaupa ia alo tātou atua. Whetalai mai o ia ia te au. Le atali ia o tangata. Ina ia le mea te maua. A ia le nā tusi tā ai, i le e alu, ma whai atu i le ainga o Israelu. Waia whetalai mai fō i a te au, le atali ia o le tangata, i nā tali ia o lo manawa, ia maona ai lo walo i le nā tusi tā ai, wa o wawatua i a te oe, ona o ai ai lea, wa suamalia i lo ngutu e pei o le meli. Awai le awina atu oe i se nuu ngana ese, ma upu whaingta, au le a inga o Israelu. Au le a inga o Israelu, ele mawhai la tau o na whaalongo i ante oe. A wā la tau te le mawhai o na whaalongo mai i ante. A wā ua mua ulu malo, maloto maa le ainga uma o Israelu. Mai le whenga i fōu, o le tūsa i ala fōi lea o le whonoa le kalesia, mo le nei tausanga, e vingalia Ioane, tau pasifurma le lima, tātou toi Faitau whelafulafuai, mai le whaiupu mua se i whangata i le whaiupu pasifurma le tasi. Ngalia Ioane mtau pa sifurma le lima, whaiop mua e whaangata i le sifurma le tas. Tātou te toi Faitau whelafulafua i ai. O au nei o le vine moni, au lo tamā o le ngalue vine ia. Wa uma na whaamamaina o tau i le upu, na o tau tala atu ai i a te o tau. O au nei o le vine, o la o tau, o le tū mau i a te au, mau i a te ia, o ia lama e fua tele mai. Ua ele mawhai e o tau, o na whai o se mea tas, pe a au le iai.
A Faitau tu mau ia te au. A tu mau fo ia upu ia te autou. Me umalama tau te mana nao iai. Tau te ole atu ai. Ona whaia lea mo autou. Tātou Faitau whatasi le whai upo iwa e whangata i le sifun maltasi. Manuia le tātou atua, whamalamlama mai fo ilo nā nganga, i le winga loloto ana awhiong, le o tātou Faitau, whalongolongo iai, tātou te whawhopea i le atua le viinga mai atu mau ia te ia, ne i se i o le whaavavau lava, Amen. O le avanoa le nei, o le a tuinatu, i le sunga i le Tusi o le kalesia au au, se i ona fonga ina ai, whaleo, i le kalesia, na itoa o le ngā luenga a le kalesia kerusiano so whatasi Samoa, mātunu e whafu, o e o fultua mai o na le pule e le tua e ala i maliu maleota. O upu le perfetto Isaia. Matau e fa sul maleiva. Ale foi upu e Isaia e fa sul iva. Foi upu e se furu malelima. O lo ia upu e fa pea. E ngalo e le whawhine la na tama o susu. Na te lea lofa e le tama alona lava manawa. Ai lava e ngalo i ate i la tau. Ai le ngalo lava oi i atea. While a mother forgetting her own child is highly unlikely due to strong maternal instincts, a Hebrew Bible passage from Isaiah chapter 49 verse 15 acknowledges that even such a rare event is possible, though God promises his unfailing remembrance and love for his people. The passage states, "Can a woman forget her nursing child, that she should have no compassion on the son of her womb? Even these may forget, yet I will not forget you." O le alofa tuli lo le tua, e le whamaloina i tātou e whawawau, e o lava i le oti. O toa o le tala le lei, tātou ka māma tina whape foi whanau, o tuua le mawhtanga, o te whailoa i le awa ma le whaloalo e te tauai, i le nei mawhtanga pa ia. Tuiano ngafo filifilia, mai le kalesia i siutu. Muripola lo ia, mai le kalesia i siutu. Tui whalewha, tamala, pia iloa, mai le kalesia i siutu. Tupe whaiane whangaloa, mai le kalesia i siutu. Tusinga, muripola lo ia, mai le kalesia i siutu.
ana le se anoa wawasa avei mai le kalesia i si utu. Wawasa manai avei mai le kalesia i si utu. Vale vale mai yawa fauli mai le kalesia i si utu. Sautupe au male suru mi kayo mai le kalesia i si utu. Le malu sau sani mata mai le ekalesia i le urban ministry. Caroline Pauli Wong Chu Tuipoloa mai le urban ministry. Jetson Miti Va mai le urban ministry. Unasa Te o le ulu Dr. Felice Va mai le urban ministry. Maltamaya Talawenga Lafi Onesemo mai le urban ministry. Manfala. Wala watu male whaaloalo Paiai o tātou kalesia wao se whaia ma tū o le whaaloalo e le ngalo tātou te Manatu ai pēa nei o tātou mātua tamā matina nei tātou whanau pele o e na whinau e na ia whātuina pēa le finangalo le atua e ala i le kalesi. Malawa te o tātou tutu lai mo se minuti. Tātou te Manatu ai mareanga whaafitai i nato. O mātou mantua o au auna mana e mātou whanau. O e na mātou a mataina o na pūnu nou se e tō ifo le whatu o le tala le lei. Au a tupu ai fōi lau e kālesia. O e na e awina mai i le lanolangi mō lau finangana. Wa toe whai atu le malanga i lau fio i lau lava pule. Mātou nunofo o mātou tamā matina o au auna e o aia mātou whanau i le nei lanolangi. Nei whaia i mātou mai e whaau au ina pēr. Aia le whaia foi so mātou loto. Aia whaia pēr ma pule pēr lo fina ngalo pa ia le tamā. Au a mātou te tālo, au maia le mawhanawhana o loa lofu. Mai e sāng whamanuia i whai lau e kālesia ma le whainga mana. O la mātou te tālo lea tuai. O no lo sua whapa ia Yesu ke riso o a mātou wole ma wala aua tuai. Amen. Lale i lalo, whaafitai. O le awanoa nei mo le tātou whainga taulanga. O le awanoa nei, o le tātou tāpua i atuai le tua, e ala i le pese ua saunia i le e kālesia mai alisa e tēna fōu.
Selesele foi le tatou polkalame. O le amnoa nei o le tapoinga le lot whaafitai o le kalesia. E ala ia na tam whanau. O e sa whai misui o le kalesia. La tau te awai atu e ala i au taalo a le malo. Tawai le ngoa o Samoa. No le tuina atu wala watu man whaaloalo i sunga i le Tusi o le kalesia o ao. Ia se iona tuina atu ia me alofa. Wala ufalo atu i le whalitua le whionga le tiantu le taitaifono le kalesia o ao. Whalitua po tina i aneta i tila se iona tau aoina le maau le kalesia. Tu sai malana i mafono i le fono au luafe 2.5 wa fai mafono i nai le whainga mea alofa o le lotu whaafitai le tua le kalesia wao no le amana i aina wana tama whanau e ala i le whaonga aina e whai masui o Samoa i so se au ta alo mo ta alonga whavao malo. O le mea lewa la awa tuai ma te whaalo tele, i la tau le atoro lawina swafa, se i su mai e teli aina le mahau le kalesia. Ta longa o le Commonwealth Games i Birmingham, i Engelani le luafe luas fululua, o le taulelea, o le o Sawafea, taitai fono Adam Tamati, e 5 se lauta la. O loo i Wellington le University of Victoria le Taimi nei, ia wala watu i lona tina, ia se i su mai e taua ao le ma ao le kalesia. Mama. Ia lea wala te ele lom tua lea. Ya, pati mai le kalesia.
O le tausanga I lua whenua tolu I Autaalo a Samoa mo Tālonga a Pasifika sa vea I le whine I a Lulu, Carissa, I Sara Tuipoloa, whai mosui o le Aufusu, o lo wa toe malanga tu fo I Tahiti, le Taimi nei, whai mosui o le Aufusu Samoa, I Tālonga o le Oceania Pacific Championships, leo o tawa o ina iai, le 5 se lau tā la. Ya, o le atawa o ina I tina ngā luenga le Urban Ministry, e ono lo malanga o malulu, malona tua ai a pauli, wang kiu I Sara, o lo whaia mataitai malanga, mo le whamoe moe. O le tausanga lua whenua wha, I le Autaalo, o le Aulakapi, filia onga uma o Samoa, I le tupao tamaitai, e toa lua alo le Kalesia, sa filifilia I nai. O le tamaitai ia toa iwa Ioasa, ma le fine ia sala ulu. O le ale vara awa tuai, le fine ia toa iwa, sumai. Wala o tufo ile tua o sala ulu ia lau paututanga o YouTube pen ia mo le whamoe le nei tai au. Taluai ono lo to sea le na fine inisi o whamoe ia tudunga mau. Ole amatanga o tausanga le nei ua whenua lima I Tālonga o le Pacific Mini Games I Palau sa whai masui o le aupi mai Samoa le atali I a ekitoa tamati I a mawhoi mai ai mana pine auro e lua I a mare pine siliva e tasi I a o ai mo le tampo inga le kare sia wao I a ula mai sauru mai Ya, whaia ma whonga o le Kalesia wau, whaafutai ai mātua, ma whanau, e le ngata I le soifua sa ili malo, ia he whapea fo I le tāpena ina o I whaiva. Ia whaua upea le anga le leo le tua I le Kalesia ma ana tama whanau, na ia le muta ai, le whaonga ina I le tua o lo tātou whatau waa. Molona vi inga leo noa whaftai no sua. Se toia mai a se patipati, muna I tātou whanau. Leo a tautol saunoanga whaftai ala le whonga le Tusi o le Kalesia wao. Le sunga ia smak tamati, whaftai ai matua, whapea foi le tapo inga. Foi ona I tātou whanau, le nganga nao le Kalesia Pele, Kalesia Kerusiano, so whaatasi, Samoa, matunu e mau. Nganga na o I lava tama whanau wa, filifilia Samoa I so se talonga, I le mwhai ona ngalo. Ia, whamanuia le tua, I sang whamanuia, ia te tol whanau talavou, a pia foi na I tātou matua. Ma lie le te o manatu seis so natali ina saule au kiti al lato no e tau foi ona yese mea lono winga ile ai fa malulu atu ile ai le na ai nai fa nau wana to fai msui o tato atu no ole amno ne tapo inga la sa ne mo tato taulanga o foi na tato fai nga taulanga o le whaafonga I le whainga taulanga, le maau o le Kalesia wofo ina mai, o wale atina ina o le Kalesia maana ngā ruenga.
pele tulai leva marfalalo tulanga we talai marfai tete foi mo fonga le lau le kalisia wao pio ato le fionga le tete fono sunga ile tuina tal sanga itila pa pe foi le te utupe le kalisia wao le tinaya Agnes Erickson lo lana tu lumame nei tenane le poia male lava lo le kalisia I ona tulanga falpea e fai loa lau tau whainga tau langa I le tua lana whi au ma le tala lei I le nei tau sanga o le kalisia a le isa e tena fau e fitu afe ta la o le kalisia I Everdale New Zealand e toru afe ta la o le kalisia I si utu sa lai lua e fas fululua afe ta la o le taulanga le au telavou ale e kalisia I si utu e afe ta la o le taulanga le kalisia Urban Ministry I tuanai mato nei e luas fulima afe se lau ta la o le taulanga tu fatasi ale au telavou au le kalisia I le nei tausanga e lima afe fitus fuluiva ta la o lona tuau whainga e valus fultolu afe se lau fitus fuluiva ta la valus fultolu afe se lau fitus fuluiva ta la o la sene sa whamau koupoina I le aso momua mo le ngā ruenga whamisionale a le kalisia e ono se lau lima sful malua ta la tolus kursene man whalala whaftai. Le asauia se Taimi ona o leo le whaftai le kalisia wao mlan whainga taulanga o Manatu o le lavanoa nei tu whatasi ai la foi tatu taulanga foa I o le tapo inga I le nei sa pati. Tunai masuma I lumanei e lafo le taulanga I lumo tātou. Ipu ia o foina mo le taulanga. La tātou te talo e whapaia le whainga taulanga o le nei tausanga. Whātasi ma le whoa I o whainatu o le loto malie o le kalesia I le nei sapati. Tātou te talo. E le mawhai o nanga ia e no mātou whātau waa.
le mamalu ma le alofa ina na ua o e lo mātou tama. Whai lava lea matai ala ina waea o ao i mātou. Sili le manuia o e foai, ina ilo o e talia. Wa mātou ofu ina atu ma le ori o mātou loto a wae o mau. Mea e tele na e ofu ina e o tangata, whātua tua malawe kālesia. Mātou toi fi ofu ina atu e ui na iti, ma whātau waa, tau ia o se whailonga o le loto whaafitai. Mātou te tālo le tamā, se ia e lofa talia mai. Whapa ia ma e whamanuia. Whao ngā ina fo i maleati na e ngā o lau e kalisi. Whamanuia le Faitau langa ma le soifua ofu ina atu o lau e kalisia ma o tangata. Whamanuia nātou ngā luenga mwheau ma so se tofu. Whaiva alo filima. Tō ai le whapolopolo ina iavi ia o elo mātou tu. Mātou te tālo e ala i lo suaf pele Yesu. Lo mātou o li whao. Amen. E alala i lalo whaapitai. Tātou tālo sanga. O le asau no iei le sunga i le whawhiangainga i atu mua sau mau. Feo tātou te tālo. Lo mātou tamai o le rangi. O le tamao e le whaavavau ma le ri o le whiremu. O le atua oe mea nanafi nei mātai au. O lo whamawina e te tonu o lau tūspa ia. O le alefa ma le omeka lau fio. O lau fio e le tudemoe e le moe lava. O lo mātou malua papa, o lo mātou olo mawarunga, o lo mātou tarita i a whā mawhita. Na tau mate le ete mawha me tai, pe tua mani ia mātou fuafuanga. Awa o tangata ia na ana fuafua. Ai masa mātou ta talon whatau anau i lau fio le atua alo whai. Aua te tu lafo ina le fontanga lau e kāresika. Aua te tu lafo ina o mātou tangata whatawa. Ia a mata e lau fio. Loto lotoi ma biritino whatasi lau fio a o mātou whiangai ai. Ma mātou fontanga i mata opulanga. Ai mese foi. Se o mātou poupou, mātou tau mawhai e toi sa ili ane. Ma toi la langa ane. Nisi o manatu mani langona. Awa lau e kālesia tau amata ma tau atina. Ne ia tupu lau si usi ma lau rola. Lau finga ngalo. I loto ma nganga o lau whanau. Mau e kālesia e fia. Ai ale a soro mātou tua. E leo so mātou poto. E leo so mātou watamai. E leo so mātou malos. Ia whapea i fulava o mātou tangata ana le se noa o no mātou tua. Le tonu tasi pa ia le tamale alo marenga pa ia. O lena ia te i mātou. O lena tai mua ma muri au no mātou fōlaunga. Ma whaia lawa fio maafi whani utu. Ma au whani tu a mātou whalauai. Se manu walewa na whano i mātou le ala. Ai whawhitai ro mātou tua. O lena e a fisi i mātou ro whatwhata. O lena e tau ave o mātou tangata whatawa. Lea ua whae ui manui aere tau mwhainga. Arau e kālesia o na whono au. Ine tau sanga whaafono no mātou tua. Awalale ri ie. Awalawana ia te mātou. Ai e tuina ate pē i lau fio levi inga. Le whamanu ma le whanetanga. Awa lau fio lea. Eo ina taia mātou whalongo. Ma vai o mātou mata i whalau lawa tupu whalau lawa whafose. O le malanga le maniu mane oti. O nisi o ainga o motu sia lo lato maftanga whafose. Ona lau walau pa ia leri. O nisi o whanau ro whata otolia pēma mātua. Ona o wha mai e sesi.
O nisi fo o mātou mātua. O le ato tolo lato malos. O nisi fo o le mawhaina awai mai ona o e sira fia le mafuanga. Ai tipa o mātou loto mātou whapeifu. Whaafetai, whaafetai tere lo mātou tu. Wa leo o mātou whelua ele nei aso. I vai rupe maua, a vai leo mai rupe saa. Whaafetai lau tausinga ma lau puipuinga mātou o fie. A o mātou whenga soroa iai o tangata malana. Sa sae masifo i mātou masaute. Ne ngata le whanau, i reo atu mana toi foi mai ao onga, sa i ringa o le poto, mana tamai tonu fo whare aong. A i la tau fo i sa whenga i whiau ngā ruenga, whare malo, wha kampani, wha la putonga, wha sosaiete, whare kālesia. I lo lato wa ea e fo i mano lato i foi fo. E rie, sa tau ma whaile ti Apollo, ma le ri lo langi e sa ma whale anga i o mātou tangata. Ai whawhetai i lau tau singa ma lau pui puinga. Le o mātou lulu lima whaatalo whanere tai au. Whao pēr le wā mala. Ai la langa le wā manu. Ono o loa lofa ma loa wanga le lei de whaatua oi. Mātou whawhetai atu le ie. Le masino lo wā mawhola ma loa awhua i le tamau ainga whaasoa mai lau fio. A waso mātou malosi i rare tino. E mawhau manenganga. Ai whapea fo i le ngā ruanga lilo le ngang pa i o lau fio lo tau tō rua ina pēa wo mātou tangata. Lo di mataita ina pēa i mātou whātou tonu whaasino sino. A luta luta lo mātou ngātai whale i whawhitau rio leo langa. Pēwhita ia i mātou whita ma whainga tāo leo lang nei. Wa aia le loi mata maringi. Le whaanoa noa mare le mautonu. Te mie sino lata mai lau fio. Tau longolongo, tau musmus. Wha mawhanawhana wha maise. Tu alalo ma whau tua i o mātou tangata ina ia tu mau pero mātou wha moe moe. Tu mau mausali lo mātou wha tua. Aua ne e whesoa ina lo mātou taritonu i au fio lo mātou tua. O lea tua o lo soifua, ma o lo soifua pera. O lea tua e silong la talata i o mātou tangata i lo seisi lava mea o le fuafuanga. Leanga o lau fio o lea tua alofa, ma lea alofa muti wale. Mātou whaftai atu lo mātou tua. Mātou maua tala fia i o mātou ainga, whanau. O mātou nofa la wala aiwa e sira fia o nisi o fuafuanga. Ape ai nisi o i mātou le awai whatasi le rie. Ona o atu numa mau, manisi o fuafuanga i Nevas Pacific. O lo tau whai tutusa uma i mātou tau whamanuia mai ate oi. Le ngata i o kalesia e tumnea whapea foi lau e kalesia i nisira i aveteo. Whamalo whawhetai le ia. Whawhetai i lau rofa mana wanga le lei i lau tau singa mana pui ngā mātango fie. Lea wa sa manua e mea uma. O mātou patia i pēr ma whafo i atu le vi inga i atu oi. Lau tuspa ia le rie. I lona foi soao. I lona awa o manono whaatonu. Lona awa i mai. Fau tua i ate i mātou. Whai lava lea ma mana malama ma suru i o mātou wala. A o mātou taun whai atu. A o mātou tau futuri atu. A o mātou sāvari atu le rie. I mea te whinga ngalo e au na mātou whaia. Ma mātou wola ai. Ma mātou sāvari ai. Ne ia tau atu le mātou sāvaringa. I la ua fio le atua o le ola. Le ola e whavau. I le mota ua umana e tapena ina. Ma e saunia mo i mātou lau whanau tangata. Pe a whai le rie. Pe a whai mātou te whaia lo whingalo. Ma mātou tautua. Ma au auna. I lau whi au mga ruenga ma le wha mauna. Le rie wano ano a ilo wanga le lei mo lo wolofa i ate mātou. Wa len whai tau lia i o mātou tangata.
ai tau au se mei lo ngai lo mātou fia whaafitaia. Ma sula ina lo wanga le le mo lo walofa. Ma whaafo i atu le vi inga ma le whaamanu ma le whaanetanga le mamanu ma le pule au au. Ia te oe le tau taspa ia le tamale alo ma le ngampa ia. A le sini sina le ngampa whaafitai o mātou tangata. Ei lena e tu uelo mamanu. O e wha mauralo te isia ne lava i angelu. Tu uailo no fuari. A we a fio mai lava yala ilo walo Isu Keriso alo mātou ni whaola. Lena maliu dunga le sātauro. Tānu mia lo ntino mtu ifo le parapala ma le lefulefu ma le lele. Ma le tunga mau. Ai ma vai aso e tolu le toe so i fua manu malo. Ma lava ma fesiri ngi ai le oti ma le tunga mau. O feo i ai lo tui ma lo manu malo. Lea wa so i fua la o fio. Ma o le foi lalo mātou manu malo. Whātasi oe lo mātou tua. Pe a whai e mboni ma wha maoni o na mātou taria ina lau whaaro tanga lea. Era lo mātou whatua tua ma na mātou tari tonu a toa toa i a te oe lo mātou tama. Lea tua mi o tonu e. Ta mao le whavavau. O i mātou o tangatang sala. Mātou te tau tino tu lava. O se taulanga po nā ma le ila le whainga taulanga lau e kare senei. Mo tangata. Le a toa toa i mātou le tele o taimi o lo mātou wholaunga. O ani o mātou wanga mani o mātou wa mionga. Le asa mātou o wanga sa mātou tautua le ria wa sida fia wa tere na mātou whatumtumu lima. Whatata e lunga. Tira na mātou teu mua whale lu tātou wāwhenga i e oe le rie. Telefona mātou whangalo na whafo i atu i dau fia le vi inga. A wasa iri lava i o mātou tangata whapeifo i mātou nei. Lo mātou tamai o langi. Mātou te tō tūri ai o mātou tūri vai whare nganga. Ifo i lalo ifo le tafu e lo sātauro. Puno nou o mātou mua aulu. Pa ifo le ele ma mātou whape ifo lo mātou tama. A lofa mai ari ifonga lau whanau. O maa mātou te o atu foi o ruma o mātou o ae. O lāsau sila o lāsau whafonga. O se mea pispisia i malai o mātou tangata. O ni tangata ele lea i mātou lau sila whanga o mātou tama. Ai mātou te whātou e se atu, whamauralo atu le ri. A vere whaoratanga lea na e saunia. Le toto lo mātou ri i bono tino no whamamomo, whamaringi i runga le sātauro. Whai ma awala e whamamā, ma whamangalo ai le i whonga lau whanau, ma whai ngā taulanga lau e kalesia o au. Ngoro watunu o Samoa i le nei, Faitau no mātou. Mātou taro lo mātou tua. Au e te tu la fo ina lau lalolangi na e whai e lo mātai sau. Le lalolangi na e whai e ina mātongo fie. Ai peitai. O tau mawhaere tangata e pūlea au. O tau mawhaere tangata e whaoa au mea tau tino o le rie. Alo whangia e lau fio le lalolangi. Tai umo mano. Vave mai se taso le rie. E maua e lo lalolangi lo file mu. Mo tangata lau tele. O e o fia aima fia feinu. O e o mo tusia lo lato maftanga fafosei. Ono le malanga le miru mandoti. Ono o whainga anisi o malo le tau pulea manisi o tangata. O e o surfa i atu i whare mai. O e o le boni me no fuai. E ie. Tali mai alo fi ngalo. Vave mai se aso te tali mai ai o lato mana onga. Ma mau ai do lo langi. Yo wa awalofa ma awa ngalo angalele. Tama whanau ma toto salalau o lau e kalesia o au. Ai mai se si o matot nu o Samoa. Ta ape ai so se tulimano ne lo langi de rie. O a fuafuanga o a wha moe moenga e le ngata i talonga o a onga o whiau mga ruenga. O i lātou fua i wofo i nātu lo lātou so i fua a wale tala ino lo finga ngalo. O a lama fua fuanga wha moe moenga wae fi whao ngai nai so lātou wola. Angale leila wo fio i ate i lātou. Whatau nuu manuia lātou fua fuanga mo lātou mo monga. Ia e malo le whaiva.
Awa se manuia o tapo inga ainga ia. Tōn manu. Awa fo iso lato lumna i manuia. Lo tunu o Samoa le ia awa tu la fo ina. Sa sae masifo. Malutia si o mātua tunenei o awa ngalofa ma o awa lofa. Angalalei. Wani malafa natura o fau mai. Wani fa mai le ia. Malutia Samoa i o awa ngalofa. Malutia Samoa i lau puipuinga. Ia folau pea i langi maare folau ngā Samoa. Ia tini tau nuu fo i whae ungo le ne tau sanga. Ina manuia malo alofa tunoa. Mātou taro le ie, whai ngā mālo o si o mātou tunei. Wa umane e totofi o mātou tai iara le whai ngā whirwhiri ngā lo tunu. Mātou lafa i atu i lau fio, o lātou tangata whatau wa. Sau nia e lau fio i lātou le loto le mawhauwhau mananganga. O lātou fuafuanga wha moemoenga wha tātia, i a whesiringia lau fio ngalo. Tā pā oele le ie. Whai e lau fio lātou wha unga ma lātou whirwhiringa. A wāse manuia o Samoa. A wāse manuia o tupulanga o Lalawawa. A wāse manuia o mātou whanau. E o lava atai au. E rie, au e tu la fo ina o mātou taitai. E alo whangia i lātou. Ia pule mare tonu. Ni taitai loto maulalo. Ni taitai alo lofa. Ni taitai e ava i ate oelo mātou tua. Lau e kāresia o aolo mātou tua. I lau a whaingano ngā tofi, lau a whionga le taitai whono ma whatua. Mātou neu whaife au mo mātou taito lua. Le loa lau e kāresia o ao, le nofo ato. O mātou tamama tina mātua, o pura la ngoto, mo mga ngaifo no lātou soifua. E o lava i se ua o pito lau e kāresia nei, le ngata whalato nei, ai whapela lau e kāresia i nusila. Angale leila ua whio o mātou tangata taito tas. Whamanuia lau whio ia te mātou umalava taito tas. A mātou whangau o whiangai ma o onga. Una ia peo lātou roto mo lātou mawhau whau e su e matau wivi. Matau sinio. Ina ia e māro le whaiva. Whaafia whina aere tāpua inga mātua ia. O a inga. Ai maise lau e kālesia tāpua inga. I la tau whiangai whiau mga ruenga. So sam tātā. Maua pe i la tau le poto mana tomai. Malosi le tino na mawhau mananganga. Whaatino nei tiu tem tofi mga ruenga boi walau nei o la tau tangata. Le alu lau tala le leire nei asa sos Faitau langa le o mātou tua. I alu mana lau fola. Tau whasi le tau whaleanganga. Ia mbōre ngang se tele mo lau fio mo lau mano. Ao se tebi fo ia mātou whalonglongo. Ao e whetalai mai, e alai lau tuspa ia, e alai lau au auna, tōwhia le rie. La unga oiro mātou tu, ai whaongai nai lau au auna whatau wā. Ai mātou whalongolongo whatasi mau e kāresia. Ao e whetalai mai, e tā oso i nai, ma ta pena i fōra mātou fōraunga. Ine nei whai vai aso le a mātou savaria. Le rie. Na a mata e lau fio le whontanga. Mātou talo fōi. I e alofa ma whaai uina ma le manuia. E whontanga lau e kāresia wā. O nisi mea wale tā ea mātou talo le ria wa e sira fia. E ala mai eise manuia lau e kāresia wā. I e alofa fōa. Fai pia lau fai valo filima o le atua alofa ma le alofa muti vale. Ma i e wha manuia se au ranga ma se tautua. Au e kāresia ia alo mātou tua. O a mātou talo ia. Whātase me le tele mau whalai. Ta talo le leo mana mana lilo. Tono loto ngata la o mātou wofo ina te peo ruma ina ia whai alo whio ngalo. Ma lau lava pule whasoa. Suafa mamaru Jesu Kristo lo mātou li whaola o mātou tala toi nei lava. Amen.
Wa utula ye. Faise upu e whaafitai atiri le anga le leo le tua. Awa le kalesia wao malfa moe moe maltapo inga ile nei sapati. La le tapo ai mai le tato ainga. Tapo ai mai le tato atunu. Whape foi e kalesia malatato wona. La unga le soafu mamalo le tua tama le alo malanga pa ia. Amen. Fiflia sem tua le la unga maile Tusi pe Faitau eskielu. Fera i tuai tau patol. Tusi Faitau waso le ne yaso ale kalesia. Male au kielsiano ile nanangi. O te Faitau ina. Wa ia fetalai mai fo ia te au. Le atali ia o tangata. Ina talia o lo manawa. Ia maona ai lo walo ile nā Tusi ta ai. Wa o watua ia te oi. Ona o ai ai lea. Wa soa malie i lo ngutu e pei o le meli. I have chosen as a text for our service this Sunday from the Old Testament, the book of Prophet Ezekiel, chapter 3, verse 3. O le Manatu Autu o le yaso e pe ona iai le Tusi Faitau waso le kalesia o lo whape mai. Ua whapa leni ina mea uma. Ua whapa leni ina mea uma. Everything in balance. O le ale me sawai le upu lea whapa leni ina. Te ale upu e sawai. E sau mai le mea lofa le atua, o le mana lilo e le mawhai o na waaia e mata. A le manosi lilo, o lo o iai, le anganga o le atua. Ina ia tu mau le tangata i le lei o le atua. Whaia le atua le lalolangi ma le fofoanga. Wa uma o na whai sila le atua e leo paleni aisea. Mai mawhua Taimi na whai e fofoanga pe ale ai se ata o le atua i le fofoanga. Whaia le al tangata. Whai mai wa whaia atamu. Wa uma voia na whai a tamu, ai whai mai ale atua, talo whai. O se a tamu le fia, i to tonu o le sia manga, ma le fuafuanga. Whai leo eva. Whai mai o le soani. Ma a tamu le tamaa. Paleni le ainga. O lo iai le wha moe le tua, ia whanau mauruola. Paleni le nā o le mea lofa le tua, tuina mai so se unungali. Wha paleni nai lo laso i fua. A man should never be in dominions, but has to consider a wife. She is a gift for us men.
Faila no le tua. Sila le tua. O se no to ilano. O se no le ilo na faio se mea. So ina ifo le tua o na tai tai. Mala au le tua yo na tai tai. Sau ilunga nei se o tu watu. Ta iala ina le nu o le alea. O le tūla whono. Ia tausia e le nu. Ta ngata uma o Israel. Ta iala le nā e mawhai ana pāleni ai le nu i aso uma. E le si so pe ti whatō. Le tau i lalo. Le anga watu iai e le tua. Le malosi lea e whapāleni nai le ola. Ma le malosi. O lona nuu maona tangata. Am whai ana tātou vasili. Le ale mea tau i pāleni. Whai ana tātou wapea. O le pāleni. O le mea le mawhai ana maai o tātou matu. A le mea lofa le tua. Tui nei. E le mawhai ai. O nā ngai i le tūlanga maua lalo. O lo iai le anga sala lana tangata. E o la fia fia. What is balance? Whai an tātou whampea. We can say balance is a gift of God for his people. To control them in life through wisdom, integrity, through prayers, love, hope, and faith. Me alofa ia le atua. Le pāleni le ale atua e mawhai ona ola le tangata e ola fia fia. Nā te maua le whapāleni ina olo na ola. Ia so uma. Manatu Autu Taimi o. O iai le aonga. I le kolisi i avele. E le leisa o numera. Ai te manatua mai a eselo fia fia ile. E alu anu mera paua leo le awala e olo ia. Yo fia fia loa. La wala le whapea mai ai le whaia o ngana paua leo le mea na tau whiololo ai numera. E le tele, e le pasi fo i numera ai whiololo. O le upu lea le stoina o Horacic, Don, nai pālangi zan whai. Olo i mele tau le substitutional theory. O fia loa. Fia loa. Ua ia ile tu la fono e vapea o le mea te whaia i leisi tu, ia whai i leisi tu. Awa nei e whaia i tu tasi, le ngalua e ina o le tali, e sao ai. Awa. Le te o fia iai. Nga o le fina ngano le atua mo tātou. Ia ati na e se ainga. O walu le trim, sede trim, i au kilani, ni sila yaso ia o talavou, pe ye. Ia, talavou, whiololo, ele talavou tele. O latu ia i sede trim, sa tau ole, Poise Town. Sa koleni ai, au latu ia i, au lai titi al tamalea, vātu le suafa. Ia, stamalea tātou David Tua. Lai titi, te latu lai titi, ia masio no uso Andrew. A matou iai, manisio tamal Pasifika. Matou fia ina. Sa koleni ai e le toi ina, le whaia onga sa iai, o tele taalo ai taalonga le fusu. E na walua ui te alu te matamata ai, mo vai tino tamfusu. E na walu la mo matamata, tala le toi ina le o Corin, James Corin.
Le sa saulo na tali Faitau nge sencho ile vai Taimi na ile si tau sanga soa ai. A ona e joina le na le meole tu o lima. Ia mavae fa palen. Tasi alva ai joina ilo. Le palen. Le palen. Chala le joina. Balance is the most important in life. Leo te man tu asi ai uma liu, whatever na maliu pe na joina ingo ya kor. Mailan tala o paleni, never lose your balance. Take your balance with you until you go into your grave. Tau ave paleni. O talo. Ai le joina ma nei o le advisor na joina. E o tatou loa ina wā, tatou o mai wala au le tua e ala ile nei e kalesia. Ia na au na, sunga ile au tusus. O le kalesia wao malfaltua sunga ile, whawhengainga malfaltua. Sunga le au, tau o loa, tatou matua ia, matua lai, whanau le kalesia. Mea le tau ave, o lea. Never lose your balance, because balance is from God. Awa nei le inoa. Le anga o le paleni, e wha paleni na aisa o se mea o le tātou ola. O le mea alofa lea na au mai e le tu. Na tu e le tua ia Israelu maona tai. Le paleni e wha paleni na ai o le mea alofa lea. E ala i le tula fono. Whea ngainga le tua. Osi fia ngainga. Ta yala ina ile tula fono. Umatu na toi ina, Mose, Yosua, Kalepo, o mai le Taimi o whamasini. Wa le paleni, wa matauna le paleni le. Soi fua whale ngangau o Israelu, waisea. Le anga wala tō manatu o le paleni na avinaifo i le tua o le mea la tō. O le mea pule ai la tō. Tangata i vai Taimi fo ia. Taimi whamasino. Se yo mai le Taimi o perfect. Ta lo whai a Israel. Ua se sao whaafi le anga sala. Le anga wala tō ti ai le mea lofa le tua. Le ala e walawina ai eskelu. Walawina eskelu ele tua alu. Ta watu ya yuta. O yuta ole. Tu malo le saute o Israelu. La lato wanga sala Israelu uma. Le anga wale loa le mea lofa lea le tua. Wa ola fa samanoa. Wale ai le lofa. Le alae. Le tatou Faitauina fo ile. Sa whainga perfeta. Whai mai a mosa. Tangata mau oa. Wale paleni lona ona. Le ale tele ona o ana oa. Wale paleni. Aise a. Wale alofa ili tangata mativa. Wale aise wha moe nā te whia I loa le tangata mativa. Tangata wasese. Wale nau e au mai e wha sao. Matoe wha tut. Wa manatu tangata maua. Wha tau mai. Wha tau nei meo pese vai. Tasir pese vai wha tau wai. Se wha uta ile. Ile lelele. Wa tafu pea le angasana. Wale loa ai mea lofa le atua. A whai e moi le tala lea a soina leo koren. James Koren. A whai e moi. Le au te iloa e moi a yaso uma. Ma te ola ai. A whai e moi o lono winga. Sa auni tangata. E pā leni mea uma o lona ola. E aluifo I le tunga mau. E alu manu malo. Mea nā le ui loa eo nau na ungol toi ina. Ia vea na tama koleni.
fai matangata manu malo. Ai ngā foi e tilo e mtātou wawaiole wala wino eskielu. Se joia matu le malosi ya Israelu. Alo winga leo lingo eskielu. God's strength. That's the meaning of Ezekiel. O le atua e ana le malosi. O le atua na te wha malosi. Me alofa le nā. Tu maua i le tangata i le sanga tonu. O le onga i tu tonu. Visanga inga ma le atua. O mawhau e whapepo le alama. Lui tau ese. E le mawhai au na whaia ina le tangata. O iai le mea alofa le ale atua. Le ola, paleng. O lui tau ese. Maintain your balance. E foi le tātou paleni lea o amaltus paia. We have a spiritual balance as our tool to keep us and maintain us as winners for God. E ai le tātou paleni lea. Tātou te manu malo ai pea mole atua. E alan tātou itango fie fai tātou tangofi tau ia tuisi o tātou uso. Uso a tangata o loo vai i le malama i le atua. Alan tātou whetai, mwhai atu, ina o tātou leiloa, tia i tātou palen. Tia i le tātou ola sāwawali ma le atua. O tātou manatu, o le awhaali o tangata i te tono o le lanulangi. I leo fina ngalo leo le tua mo tātou e wavala wina. Ya wa uma na fina ngalo le tua maya le malosi, maya na me alofa. E fai ma me alofa e manu malo ai pea lana tangata. Ya lana na wala wina esket. Alue, ilo no. A tau lor tusi o eskielu tātou te iloa ile. Pese foi lele o ivi mamango. A le ata na le nu. Wa o ilalo e liu ele ma le liu e fuefu. There's no more life. Ya all dead. Le se ola. Wati le nu atoa. E anga wole iloa le atua mana me alofa. The force of balance and a gift and blessings for his people. Ese le whainga tāo ia mea. Ma vai eskielu. Mai le tua, o mea wa iloa eskielu. Tāo petrol suma fitu. Le nā ia ile, tala le nā. Mai eskielu na o ivi mamango. Toe talai le tua. O te whaulu ia i la tau le mana waola. Ia wawai eskielu o so. O iwina, sala lau tasi. O le eise wha moi. O toi o mai, forma up le tangata. Tangata na fina ngalo ia i le tua. O tangata e whaia le nu o le tua. Ma tau sia me alofa le tua. Whaunu i le alofa, aua ne i le iloa. Ma sani tātou pe ao ina. Tātou o i lungo le ala. Ai eina isi tangata o mai wa whai tātou. Aua ne ngalo. Al pāleni le ana. Na o maua mai siau tina. Ele ngalo ya te au le upu. Fai mai siau tina i atea. Ese le fai ngofio mea a satani. Le ala fo ile o tele o tangata toi lalo. Ma le alo lofa. Le anga satani e le lofa. A o mea le atua. Te onu sai. Te manu malo ai. Puna e taua i elo mawawhau.
Whaingofia I o mea ale tia apolo. Ai le whaingofia o na tātou fia I mea whaingatā, a mea nā le atua. Mea nā pā leni ai le ola. I oi, o le anganga nau lea o le whiaua le atua. Ina ia tausia e o na tangata. So e fuata ina o na tangata. Hei whaole whaalinga na aia iwi mamango. Aia iwi mamango. So e whaafo I tangata ili me fina ngalo I le atua. O le taimi tātou te o mai loa ia I tātou. Le atua lea na whaia I tātou. Te mina tātou te iloa ai. Toa ia te tātou le mea lofa. Whapaleni ina e le atua o le tātou wolo. Whea au nāna tau awe pēa e o fō I le whea ngai fō. Tātou Faitau ina I whea ngai fō. Whono au le nei tau sang. Le o wha mamafa ina ai. Le vine. The young vine growing in faith, serving and unity. O le vine talabou. E te tupu whatasi le whātua tautua ma le loto ngatasi. Whesa wa I le loto ngatasi lea. O le loto ngatasi is a part of balance, unity. Le tamwhaia e ina ua sa ili se ingoa le tātou e kalesia. Mātou tautala noa ma le uso. Sunga le autu susu le kalesia wao ma le faltua. Ia tole le ia le vaiaso tau mawhauwhau se ingoa. Ai sa tatalo, alu tangata matalo. But when we met again, na mai ai e o mai foi la ua mle e o atu foi se o le mea jas o le nganga le na le tu o le nganga le tua se so tai ai o le tangata is foi tatou te iloa is tangata ua wale iloa ai le pāleni le tua tangata e tususi lima isi o lato uso a tangata tangata i le fia au auna tangata e wha mawalulunga. Tangata ua le mamafa le manatu. I lo lato uola ma Faitau o lo lato tausanga au mai e le tua. E wheo tau whanau. Whatusa o tau le vine ale kalesia. O le vine le se me tau ngofi. O le vine angata tau tupu. Le ngafo o le vine, mai ai le whatoanga al fasino manga o le vine, o le maota o le tupu. Nā le atalea. Le ale mativa o tātou matua, malo tātou lima vai le whanau. Talo matua, ta talo le kalesia. Tai le vine lea, whanau ina ia, avea ma whanau tau tupu. Ele o ngafa tau tupu I le langi, o I le lalo langi, na ngafa tau tupu e tau le tua. Mea nai mamu ai. O lo ngafa e tau le tua ina wailoa ia te oe le talavou. Le tama maltene talavou. E iloa e tautala ma le poto. Tautala ia o ina oe iaile ngangana le tua ia te oe, ma le whiaua le tua. E te alu le aonga, when you go to schools, universities, when you meet with your friends, tell them that you have that balance as a tool. Ie so soani fo ina to wo I le ola. E o fo I le kalesia. Ta ua ia. Malawina tātou e le tua mwha mea lofa ina. E ala lea le tātou wola fia. Mātua, whanau, o ulungali. Whiau foi lea le kalesia. Ia ulungali iwa.
ma vai ua fai le teine al tamaloa ua fai le menti al fine fai foi siana ia menti no waita fai mailo latou tala ia si fai foi o vai leo se balance lea fina ngalo ile tu ma fua isa o langa to ilalo manu malo ai satani ilunga o le mea na faya le tua se ai le tangata manatu tangata avese le tua e failo na lotu mai mau ainga talo fai iai fo inisio nai whanau ua manatu sili lo lato popoto nai lo matua wale ai se ava i matua wale fia wha longo i matua talo fai whanau wale karisi unei ngalo ya te oi lola titi sano fo malo i mata le tina fai foi matou tamae mo ya ye Taimi matou te leilo no fo tina i lunga wa e le pepe le malolo le wa e tu atu ilalo le nga lai mai la pe o mal po no fo tina tau tu li mo e tina i lunga le pepe o ile pepe le o le tama o le Taimi ele loa le paleni le na a matua e ala i le ngā luenga a e tangi fa paleni al tina a mai oe fafanga fa susu a vatu le mawhanawhana o malo tangi vale ma fua se a le alofa fa le tua alu tamaa fa ngā luenga sauta mai ainga tul tupe tinai tausia moi foi ai foi si me pe wole paleni ta tauta ma leilo ya ta tau tele paleni telo Taimi la le wingolta isi foi o Taimi a maile ta tau tongi pe se lauli masfuta la ile va yas se lauta la to e alua ya tatou e o mai le tutongi el fale to e fast food tala wa fai ai le tatou fia tatou winu ai le pia Faitau ai le tatou sikaleti tatou ai se mea alu vai aso atoa masina tolu sulta la wa tutoe le tatou Faitau ngā ina o le tatou malosi posi e tina. E o ngā foi mo tātou tama. Fe au o le fia whapa leni ina o mea uma. Tau singa Yesu e ala i le vine lea. Fata oto lea Yesu. Le vine le. O le ata o le Taimi le na fitana ye Yesu yon soo. Ma ona tangata i le vine lea o inuna na Sarona Sharon and Ago i la talanta i le maunga tau maungo Carmelo i le whawhanua titilo e whamai o le Sharon and Ago it was the most fertile land in the Holy Land. Ole pito sili lea ntamao ainga yola mai fatoanga fa mai la tala fa pea a pere ele lea
Ai o le vine whapea. Tua I tau fui. Wale mawhai o na la na tā ofi lunga. Wai mai wo isi wa pai le palapala. A le winga le Faitau o to Yesu. O te wha mama I la uvile. E ai tono tuspa ia e le nile upu lea upa kou means uplift. Nā te ame I runga le manao Yesu e palpala se vine o ana vine. Leva ma Yesu o hau o le vine moni. O le la e pipi mai a te au will never get dirty. E mama asia le anga ngā luenga o le alofa Yesu. Nā te amba e runga mawhai le ngā luenga fulu le lei. Oa nei pala o na o le lea mauaolo I lunga o le palapala. E leo sfasi manga leo le vine. Fina ngalo I leli. Whape nā tātou. Fina ngalo leo Yesu Keriso I lana ekalesia. Aia I lofo I le ekalesia le anganga leo Yesu Keriso. Ina ia tātou si ia I lunga o tātou tangata. Awa nei tu ona sesi I le ola leanga ma le ola palpala. Awa nei mai mawina. Angal valawina leo le kalesia ne. To keep our balance. And make sure our goal is to balance everything up with the gift from our God. Yesu Keriso. O io le paleni sili lea. A le paleni whaingata io le whaiva wha paleni. Na ia vai tātou o vine ua ele elea I whainga le lalolanga. E na ia apea le tala li lei. Ia ola I le whatoanga o lo ua inga. O lau whanau, o lau nu, o lau ekalesia. E o tātou ekalesia. Wini ngalo le visili o aia whaia le ngā luenga leo le whapaleni ino mea Tātou matua. Tātai o le ekalesia. Tangata I lana ngā luenga o lo ngā lue ai o lo na balawina. Mātou o whaiwhi au. Mātou whapaleni ina. Le ola whaalea ngā. Awai atu o palpala le vine. I le whapea whai atu o tātou te ol, whapea lea tātou tau atu I le isi tau lea mālosi. O lana mio leo le. O le whapalpala, asia. Langa inu ia so uma mo na sau moe la le ulu. Whapea lea e whaini tātou ngā ruenga lea lea mai tono le whale ma. Ave whata e leo le winga le na. E le winga le na whai e tala. Whamalos. Whaftetele mo le nei whono awa. Whamalo whai o whaiva. Tātou o mai fo. Se toi whafou tātou mea whai ngā ruenga. Whapaleni na ai le tātou ola whale ngana. Awa nei ngano le tua. Ua o teimi e ngano i le tu. O se nuu mamango iwi. Se kale sia. Ua le aise ola, le aise whamui moe. Ina ua tātou tia i le tua. O ia o le paleni o mea u. Kale sia e. Ale sa e tēna whau. Si utu. Whapea for European Ministry. Awane ngalo. Mai ai o tātou matua e o ia te tau whanau. If you can understand what we mean, what we meant
is to make you all become winners and good vines. Don't sit down there and do the devil ways. We want to build your life because you are blessings from God for this church and us as your spiritual parents. So as our tama and our tina, so if we matutua ile kalisi. Fe'au na whana uma le kalisi. Ia auto whai auto mawine le lei manu malo. Ina auto tausia pea me alofa le tu. Yesu ke riso lea na alua e satau. Se vai le me alua e Yesu e whapaleni e tatou lea. E alua e whapaleni le satau se va ai le lalolangi le luma. Luma oi. Wana tia le tangata le lalolangi o nolo nalofa. Awa whatau tau o ia. Ia whai masui. Oe maau mai tatou. Le lalolangi tatou te talo mo Samoa, mo a foi se file mu. Talo pea mo ilantou, ile atunu mo tai wa tulai mai. Talo mo Samoa ma awal whapito lau te talo le kalisia. Awa nei whapito lau te talo whapea oil fast, a pele te talo mo nao lau fast le ai. Whapea oil le HRBP, talo mo nao lau HRBP, ile whapena. Ia iloa a whapena, alo no minga, o oio le isi tangata, alo e tamu whai whati whato, le ola, ma le mea alofa le tu. Tātou te talo mo si o tātou atunu, maon tai tai. Tātou te talo foi mo e kalesia kerisiano uma i Samoa, maona tai tai. Sana u whai ngalo. Talo mo le atunu, talo mo le lana. Whamnuia le tua, e ala ilana whiau le ne Yesu. Le sa tauro na uma le sa tauro al wifo le tunga mau. Le almina whai. Awao nā mō tātou. Whapaleni e le tua. Whai mai Yesu. Whai le nei mō oi. Whai le nei mō oi. E iaisi tala vau e mwhai nei e tau ave pēr mea lea. Whiau le ne Yesu. Awane e pau i lalo, ai alu i lau aonga, i e mauti noa e, awane i whapau ina o e lau o, e alai tofotofonga ma upusua malie. Mantua le upo Yesu na whai ona so, sa vavali ma le mauti noa, awar sa vavali teva teva, tau teva teva, never to be scandalized in our journey and on the road. Aua tātou te taua i misa. Tātou whiarwhana. Ia ai leanga le leo le atua i lana i kālesia. Whamanuia le atua i atau tau tamā, matina, o tau tofi. O tofi na watu e le atua awao tala le lei, ti a kono, whai whiau langa langa. E ofo iai mātou le uso whai whiau. Tātou tofi o tofi nau mai e le atua. Never lose by doing evil in our life. We pray that may our good Lord give us and send us more good leaders. Whai mana mea whai ngālue. Whamanuia le atua, tātou tina, malo, malu, o pēlau fautua. Agnes, tātou tina Margarita, pāpea fōi tina uma o le kalesia. La whai, ia, lo ineia, whatasi. Tātou tina ia, iota, sili, peka, tina uma o le kalesia. Nuia o tau lautou taitainga. Nuia whanau o le kalesia. La tātou pese le pese sa unia ele. Au talavou, tō tasi maisa la whai. Au talavou na whasitele a pia nei i le pō na whai e fia, sa au ne pese fia, whapaleni, tātou pese i le tua,
Tātou tāpua i atu i le tua, e ala i le pesi.
o le tansong pa ia o mona ke talai Yesu mai o vo i po ala tai nai ka tu lo ia fina pia tatino me alo fale le manu si man manu ta fa fa pena fo tatu sau fina ia le la o pa o ana toi a le yo o ko ma lo fina ngana ina ia manu si lo na ai fa mai o le la ko tai nai na ia whai ai tansuama le Yesu. O le lau fo leo tan kasua whale mai. Mo tato o whetanai mai le. Seo tato te tau. Whaftai te maa. O maea na e whetanai e ala i maua whetanai. Mai a foi o matu tau suatu a matu pesefo mai o matu loto o matu na ia paia ele liga mai o matu o matu de pani nai faftai se o matu matu mai a o pia matu me so to fai nesi o matu iani le misa pati le fa moe o la umanisi au lo fina ngano Yesu Kristo yesa kama ile pe mato na le mato po pe le mato sidi mato te fa ala na ya le nei o mato iai le fa moe se ia ta pe mato ta pe na la ecclesia le fa ni nei tanso ta pena foi la o fai na tia ko lo mato mo la pane ai te fia dea mo se ia fa mo a mato ai matani o le alejo le fai no mo lo ti o le oina le fai no mo lo toto pa ia le fa mali ni na fa mo ina ia ma mato talo ia manatua ilanta uma o itutino o le nei mata matou aina whanau ia te mau ma neaki matou ai le whatasi mai ato whapa ia ina whatasi mai matou whapa ia le aleto pale muna matou ai ma le loto whafta ia fo ia ina mai ato o lo Yesu Kristo o matou mole ma mana auto mai o le po fa tai nai tatu o di Yesu Kristo e tu ma ye ni mo na so e se tamo le pe o tatu tatu ni e to fi le ya le o ye fe tata o so tino nei to fai mo so yo to fai le nei fa man tu ma ya ja ia so uma te ai o mai ela ne sitia fo deo ni feta la letra o solo de info neo de una será il fondo to fai di fa tu ai fa menina mo fa ba mo no sala io to fai le nei fa tu ai ia so uma te fui wa so uma te ai le nei a le to ma fei le nei la tatu tu ai le miti la tatu mo di Yesu Cristo se ia to ia fio mai fa per foglio la tatu sa e fai il messaggio
now to be a Kalisiai a mau te lia mo. O ia la mau whita nai. O soe lawa nei tino o tofi whai sui o tō. I o tō whaia nei whamatuma i ata. Ia so ma tātou te ai ai. Tātou te lia ia a roto whaatai. O mana whetara i mai o tātou. Mai o mona natu te lia le anetu. Si tia fwile i Yesu ori, le whape fwile tātou fwile.
tātou whāwau I le tātou. Mai e alo o whiu me se sini wa e ko. Wā e leo su mea o whiu whiu. O mātou whaia I mautu lua o e tātou o I whia mātou I le ona paimele o. Ai mese o roki na ngaro o mātou whaia. Tau e kālesia, o te ngata tāpua. O mātou mātua, na I mātou whanau o wai. Leo uso whai ngā rena o mātou wai. Whawhtete. Mātou tautoro le whinia o e whamau sia mātou. Au lo whina ngāra whoi le a mātou moa le rotu mau, tutu mau. E māu si moni mai na o whina. Whai e mātou whai a ngā rena I rena. Ao mātou le roto whiwhia. Te tai ai I tau o whanutau le langa te whina e warakuna. Ia moa pē mātou e māma moa pē e whina. Ia māna ngā rona o ngā mea tanga. Māna māna roto o ngā ngā roto. Mātou ki lea me whapē, whatau wa ai mātou. Whorlanga ni inga ngātou. Taimi mea uma wai whaia tuma. Noro swaf. Swaf pa ia Yesu Kenese. Amen. La tātou, pese le tua I. Pese tata ina I tātou I. Kalisia nei, urban ministry.
tai tau lau ni no mo le tua wale fai wino tato kuna au. Tai kare sia sese no kwa tau ko ya e te na yai le fai wino ya le le samati. O le manatu o le ewa ai le mio fai. Ngā wenga le tua no tato ina le kare sia. Fale watu le nā whakte tele te fale watu e le laula fono le kalisi. Nā se koi lei e utauto le sui mo tofi a le kalisia o lo sunga ia tumua Samoa o le Tusi o le kalisia o le nei tausanga si au bia atu le nā tausanga ia tayare na ipea ya le kufuama le kalisia. O le suma i te uroa le kalisia, le au whitangano ai kuna o au, o le suma i ake naira, ia tamati, e smart na whantua, a le te teina tātou fonu, whitangano a le kalisia, ia whanga i ai ma whantaupa. Whāua fonu le roto whaatai, wano le amana io ni no tai la ko ka pai te ma tina ma tu mo le kalisia tu la mato o ai fanau ta pai na ta to tino e ala i finali di sino lo ala no fa le kalisia via ya Elias a tape le formancina ia ia le tu ta tu sa pinga ia na le te sa ma o ko na te sa le no fono a tau au tātou tua. O whiwhia e whaalewina i tātou mātanga nei, ua tapuni ano ia nei i whono au a le kalesia ke Luciano, so whatasi i le nei tau sama, i Samoa i le nei tau sama. Ao te whakatai e whoi au si whono, i peo na iai leu si mā whono, whakamia le tua, i tātou ai ma i Samoa, ma le whakamia whoi le tuno, ma te inga o tai e kansi. A watu se tātou kutulai, whaewina i tātou ina. Ma tai e tua, waele me whai anamba i mātou o se mea. E ana le se noa no lama whatasi mai tau tōru eina no mātou whatau. Aua mātou tāpu i fōi e ana i ngā ruenga whono au ao le kanesia i le tausa. Ma le whamoe moe wae ia le whatau tainga i lo whina. Aua mātou mai i whai ua le tāpu ai. Mātou tāro lo mania ma lo whine. E alo fasisi ese o Yesu Keriso o lo mātua lini wharawa. Mātanga i tū maupea no lo ngānu paria. I e runga lo mekalesia nei whapea fōi le au ke usiana umai le rana. Samoa male na nani a o le whatutu. Tu maua i nei se o le wharakau.
Amen.